pu kaniting aldo ing kapiestan ning Santo Niño. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors, di Sister Puring Rivera, Sister Flor Mercado, Brother Luis and Sister Betty Rivera, Gloria Torres, Nida Manalad, Rene Lorenzo, Regina Castro, Romeo Maniago, Alberto and Catherine Soliman, Milagros David, Marvin and Lalaine Santos, Odi and Loli Sun, Ronnie and Raquel Manalili, Ladies of Charity, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ronald and Agnes Lau and family, Lawrence and Delia Kapinpin and family, Al and Maricel Manalo and family, Engelbert Bondoc, Noel Navarro and family. Kapasalamatan da naman ding mag-anibersaryu king karelang panga-ordain, di Father Danny Nakpil, Father John Floran Cortez. Para king special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Ada Ronesa Lau. Safe travel, Gomer Manalang, Adrian and Malu Tapnio. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Fajardo, Remy G. Bateo, Marina Bondoc, Gabby Concepcion, Maria Teresa Sampang, Bianca Santiago, Dominga Gutierrez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Joshua, Orlando, Rosie, Felix, Offering, Andres, Luis, Elisa, Marina, Amador, Alicia, Gregorio, Crisanta, Eduardo, Gunding, Mirna, Estrelita, Remedios, Agapito, Pope Benedict XVI, Angelina, 40 days, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Anthony Cortez. Purian ye ing Ginung mayupaya, yang ari at ya ing miglalang. Purian me, o kaladwa ku, purian me, yang kaya, yang kaligtasan. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Pagmasusyan taya pu ngening kapiesta ning Niño Jesus. Kabang pagselebran taya pu iting kapagmasusyan a iti, ganakan tala pu at isundung ipanalangin ding kekatang pamilya, ding kekatang kaluguran king bie, ding taung sasaup kekatamu, at lalung-lalu na ding taung pasaup kekatamu king pamanalangin. King espesyal a paralan pu, pangadi tala naman pu ding e gana-ganang kayanakan karing pamilya tamu. Kaluguran kung kapatad, sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababa ning kayang pangatau, at asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kayna ning kayang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi ra mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Isyag ning Ginu ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Karing sablang sikote ning yatu, saupe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikut ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na na katamung kanuanan ibat king banua. Pauli ning kekatamung pangayagum kang Kristo, at uli niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na katamu, bayu ya pa melalang ing metung ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na katamung maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, ing ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, bang lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sana ning Dios ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Amanu ning Ginu. At i Jesus sinulung ya king beluan, grasya at edad, at iku keti bang tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da kang Jesus, "Ninu ing marangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arap da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian ning banua. Ing marangal dili king kayarian ning banua ya itang biasang magpakumbaba at kalupa na ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye insultuan ing metung karing malating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua atyu la kapilan man king arapan nang Ibpa kung atyu banua." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Paki-greet tala pung mayap a abak ding kekatamung kasiping. Aldo da pu ding anak ngeni, reng baby face. Ali mu pu, nya pin pakisabi yu pu king kasiping yu, "Good morning, baby face," nga yu pu. Sige pu. "Good morning, baby face." Opu, ikatamu ngan pu, ne? Baby face tamu ngan pu. Abalu yu pu, makayanak itsura. E mu pu siguru king itsura, nune pati na king kekatang pilubluban whenever we are making time for the Lord, palakpakan taya pu ing Ginu tamu. Let me share with you a personal story. Magkwentu ku pung personal a istorya kekayu. Ini pung karanasan a ini, metung ya pu karing paboritu kung kukwentu da ring kanakung pengari. In fact, metung ya pu ini karing sangkan nung bakit sinabi ku king sarili ku, magpari ku, ngaku pung makanyan. Ini pung karanasan a ini, milyari ya pu. Baby ku pa mu pu, kukwentu de palagi ding kanakung pengari kabang daragul kami pu. E yu pu akutang, 1992 ku pu mibait. Pero kinasal la pu ring kanakung pengari, 1990. Medyu meging maselan ya pu pamamuktut i ima ku, mekunan ya pu. Dapat atin pung minuna kanaku, pero mekunan ya pu, inya pin pu kailangan nang painawa pa king obra. I tatang ku mu pu yang magobra kanita. Ating obra na pung tatang ku, janitor. Aminadu la pu ring kanakung pengari kanita, medyu kukulang ing panakitan na pung tatang ku king pamangailangan mi, king aldo-aldo ming pamibie-bie, nya pin pu itang sweldu nang 15 ampong 30 katapusan, ila pu ring pagkasya da reta for 15 days. Minsan a aldo pu, sweldu nang tatang ku, magsweldu ya pu. Kasaya nang muli, just like any of us. Masaya ya pung muli i tatang ku uling migsweldu ya. Makatuknang ke pa pu kanita king Sindalan, tipa ya pu king jeep i tatang ku. Kaybat atin neng kasaya, menakit ya pung magtindang balut. Ngana pu king sarili na, "Sali ke pang balut i darling ko," ngana, "tutal paboritu no ring balut," ngana, sinali ya pung balut. Tsaka ya pu miglakad pauli king kekaming bale pu. King kwentu na pung tatang ku, uling detailed, papasyuk-pasyuk ya pa pu kanita, lungub ya king gate, pasyuk-pasyuk ya, kalub na pu king pasbul, wawasiwas no pu rening balut, ngana, "Darling, nukarin ka? Pagdala da kang balut, seli da kang paboritu mung balut." Linwal ya pu kanu i ima ku, "Kakarga na ku." Pekibat na pu kanung ima ku, "Darling, antalu na ring sweldu mu," nganang makanyan. Makanyan la pu ata ring asawang babai, tambing makapalad la pu king sweldu, ali mu pu, "Antalu na ring sweldu mu." Balu yu pu, i tatang ku, kapkapan ne pu ing kayang bulsa. Kakapkap na, aba, ala yu pu ing kayang pitaka. Uling balu na pung ala yu ing kayang pitaka at karin ya lalage ing kayang pitaka, mipabalikwas ya pu i tatang ku. Inya pin pu mipabalik ya, mipapulai ya palual, hoping na sana menabu ya mu ing kayang pitaka. Lawe-lawe ya pu king simento, ala pung Mebalagap ita ka, anggang sa ikua nang mekapaglakad, angga ketang pisaluanan nang balut, ala ya pung ikit pitaka, ala yang ikit pitaka. Sabian na pung tatang ku king sarili na, "Abating ku la ring sweldu ku." Muli yang pasibayu pu i tatang ku, itang dating nandin masaya, ngeni malungkut yang minuli, kalub na pu king bale. Ngana pu kang mako, "Darling, abating ko ring sweldu ku, abating king pitaka ku." I maku pu kabang kakarga na ku, mipalukluk ne mu pu. At oyni kanu ing pekibat na pung maku kang tatang ku, nganang makanyan, "Makananu kanyan? Ala ne pa mung gatas i Pogi," nganang makanyan. Ay, ali pu pala, "Tonton, ala ne pa mung gatas i Tonton," nganang makanyan pu. Balu yu pu, bayu da aisip manutang ding kanakung pengari, ing gewa da pu, siniklaud la ketang arap ming altar, malating altar. I Santo Niño pu, yang atyu karin. Siniklaud la, at saka la pu mangadi. "Ginu ko, saupan mu kami." Ulit-ulit mu pu, "Ginu ko, saupan mu kami." Balu yu pu kabang mangadi la, e ku pu balu nung anggang ngeni gagawan yu pa pu, e wari karing altar ta dati, atin tang datukanan barya, e mu pu, retang sukli tamung bat memalengki, karin ta la pu lalage. Itang dating e mapapansin, apansinan de pu ding kanakung pengari. Kinua de pu itang datukanan barya. Karakal da na pu pala atipon. Bilus de itang laman na ning datukanan barya. Balu yu pu nyang bilangan da la, saktu lang panyaling gatas ku. Saktu la pung panyaling gatas ku. Saktu la pung saktu. Alang dagdag, alang bawas. O ita pu ing karanasan na siguru baka kekayu simpli ya mu. Pero kekami, atin ne pung karagul milagru ning Apung Santo Niño. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing metung karing pekalaganap a debosyun keti king Pilipinas. Ngana pin pu nining kakilala ku, e ka kanu Pinoy nung e me kakilala i Santo Niño. Yaku pu, maniwala ku, siguru keraklan pu kekatamu keni nung e man pu e gana-gana, atin tangang Santo Niño karing kekatang pibale-bale. Deng aliwa pin pu kekatamu gagawan de pang pampaswerte, ali mu pu, karing negosyu da. Neng kaya akit me, kasiping ne pang Buda, kasiping ne pa nitang tugak a makalwal dila, ali mu pu, gagawan de pang pampaswerte. Deng kekatamu pung drivers, gagawan de pang panyag kang aksidente, ali mu pu? Inya pin pu keraklan pu kareng jeep. Atin la pung Santo Niño, lalung-lalu na pu retang minuna pang jeep kanita, atin la pung Santo Niño ring karelang saken. Deng aliwa naman pu kekatamu, pakibagayan da la king sarili da. Inya pin pu manakit tang Santo Niñong miyayaliwang costume. Ating pulis, ating farmer, ating makabarung, ating makaigurot, miyayaliwa pu. Uli mu kanung pakibage de king identity da, king pamibie-bie da. Balu yu pu, kaluguran kung kapatad, e gana-gana pung ugali ta ngeni masanting. Pero ngana pu ning kekatang ebanghelyu, sana pu, e mu kabud makanyan. Ali mu pu, nanung sinabi nang Jesus king kekatang ebanghelyu? Nung e kayu magbayu ugali, nung e ko magbayu ugali at makiwangis karing mangalating anak, e ya para kekayu ing kayarian na ning banua. Ing kutang pu, kaluguran kung kapatad, nanu pung pakiwangisan tamu karing anak? Marakal pu, actually. Yaku pu, para kanaku, bukud king masayahin la, bukud king musmus la, bukud king mapamatawad la, ing pekamasanting da pung ugali ding anak, dependent la. Ali mu pu, mamasa la karing pengari da. Dependent la ring anak. Pota pu galang, o yan ing amanwa nang Jesus kekatamung kailangan tang maging ugali, agyang pang matua ta na. Itang ugaling dedepende ta pa mu rin king Apung Ginu. Itang ugaling mamasa ta pa mu rin king Apung Ginu. Kekayu pung aranasan yu nang maging alang-ala. E wari pu, mag-agree kayu pu kanaku na potang alang-ala na ka king bie, ala tamung aliwang lapitan nune ing Apung Ginu. Ali mu pu, inya pin pu para kanaku, at nya kasimplian kabaldugan ning kapiesta na pu ning Santo Niño. Simpli ya mu pu. Para kanaku, ing pamagpiesta tamu king Santo Niño, tungkul ya king Apung Ginung meging malati para karing mangalati. Apung Ginu yang meging malati para kareng malati. Nung atin ya man pung soft spot ing Apung Ginu, iya pin pu itang para ya kareng taung mangailangan, detang taung mamasa king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o yan pu ing masanting tamung bakalan king kekatamung pamibie-bie. Itang agyang matua tana, ing buri nang sabian ning mamasa ka king Apung Ginu, ya pin itang pakiramdaman mu nung nanung buri na. Ali mu pu, aliwa itang sinimba ka pin ngeni. Kalwal mu naman king pisamban, ing buri mu, yang pamilit mu, ali mu pu. Alimbawa, dinan da ko pung alimbawa, sinimba ka ngeni. Pangadi mu sana kumayap ka king panandaman mu. Matas ka kolesterol, nga mung king Apung Ginu, sana kumayap ku pu Ginu, kalwal mu king pisamban a ini, menakit kang lechon. Menakit kang lechon kawali, menakit kang crispy pata, pemilit mu pa murin ing buri mu. Mamasa king Apung Ginu, ing aus karin, palage ku ali pu, ing aus karin, kesiasan buntuk, ali mu pu, mangadi ka king pisamban, mamasa ka king Apung Ginu, kalwal mu king pisamban a ini, manyira kang tau, mamasa ing aus karin, ali pu, ing aus karin, kesiasan a buntuk. Kaluguran kung kapatad, karing kekatamung pagdalanan pu king bie, potang sisimba tamu pu, daraun tala king Apung Ginu ring kekatang panalangin, sana kalwal tamu mu naman pu king pisamban a ini, ala tang aliwang sabian kaya, Lord, keka ku mu mamasa. Lord, ika na sanang bala king kanakung pamibie-bie. Inya pin pu karing dakal keni, nung atin ko man pung pangadi, pangadi me ing asawa mu king kayang sakit, pangadi me ing anak mu uling ala ya pang obra, pangadi me ing siping mung bale, pangadi me ing boss mu, sana pu kapit lang, sana pu tiwala lang. Masa tamu king Apung Ginu, uling ing pusu na ning Apung Ginu atyu ya para karing mamasa kaya. Dinan da ko pung bonus, kaluguran kung kapatad. O ini pa pu ing masanting, potang mamasa tamu king Apung Ginu. Potang mablas ya, sabian ku pung tutu kekayu, siksik, liglig, lalapo pa. Ay, sabian ku pung tutu kekayu, potang mamasa ka king Apung Ginu, mablas ya keka, siksik, liglig, lalapo pa. Yaku, kapilan man e ya pu memie saktu ing Apung Ginu. Pwede yu pung sabian kanaku, Among, o ti kayu pu, saktu yang pinyaling gatas ing binye na pu ning Apung Ginu kekayu. E pa pu ya ring istorya. Tuloy taya pu. Kabukasan, linub ya pu i tatang ku king obra na, ala yang pamasahe, migbisikleta ya mu. Linub ya pu, kalub na king obra na, akakwentuhan ne pu ining guardia. Akwentu na pu, mebalag ya, abating na la ring kayang sweldo. Megobra ya pu pati ngapun i tatang ku. Anyang ume ne pung muli, lapitan ne pu nining manager na ning bangko. Ngana pu nining manager king bangko, "Noli, abalitan mi mebating la ring sweldo mu. Ay ne, migpatak-patak kami, ikaming kaobra mu keni, pagdamutan mu la ring ibie mi keka." Balu yu pu, mengapagaga ya i tatang ku. Kinua ne pu ining envelope. Biklat ne pu, binilang na la ring binye da kaya. Balu yu pu, sobra la pa king dapat nang swelduan tatang ku ketang sweldung a ita. Siksik, liglig, lalapo. O yan ing bonus. Pota pung mamasa ta king Apung Ginu. Potang masa ka king Apung Ginu, ay, sabian ku pung tutu kekayu, ibalik na keka, siksik, liglig, lalapo. Inya pin pu nung buri tamung makiwangis karing anak, masa tamu king Apung Ginu. Len yu no mu pu ring kasiping yu, sige pu. Len yu pu nung lupa lang matua ding kasiping yu pu. Lupa la pung matua ding kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sige pu, lakas yu pu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Kabang lalawen da ka, maniwala ku, metua na kang talaga." Ali pu, joke mu. Joke ya ita. Joke ya mu pu. O, ini pu talaga ing sabian yu pu king kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Ing Apung Ginu, Potang mablas ya. Siksik, liglig, lalapo. O yan pu, ing kabaldugan na ning pagpiestan tamu. Ing Ginung meging malati para karing malati. Ing Ginung meging malati para karing alang ala. Potang mamasa ta kaya, ing ablas na kekatamu siksik, liglig, lalapo. Inya pin panalangin ku pu, ing mabilug a banua yu pu ngeni sana maging siksik, liglig, lalapo ya king grasya. Amen pu. Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu kambe ring sabla tang pamangailangan, at nga tamung sumabi kaya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang iglesia, ipasyag na sana king mitmung kasimplian at kababan, king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man, malapit karing anggang magdulap keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak. E mu ipaintulut ing ding pengari ra o talaingat, paimburisan da la o ituru king dewakan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu ring anggang kayanakan. Kasyan mu la, at saupan maging migit kawangis mu. Kapamilatan ning pamaging taung mabibie, e mu bukud para king karerang sarili, nune para karing aliwa. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa. Papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami. Ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina. At saupan mu keng matad katuliran at kapayapan karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad. Bustan mung mikapamisan metung busal mi, metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali kami. Manalangin ke keka, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni't manggaman king alang angga. Nanu ing daun ku pa keka, O Ginu, kanaku Dios, king sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing daun ku pa keka, O Ginu, kanaku Dios, Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kaligtasan at mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan ning kekang Anak a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mong tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu, alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tayran ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, dala pangligtas ning yatu, ing kapamilatan ning krus mu, at pangasubling mebie mu, tinapus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kekang seminarista, at ing mabilug a balayan a mamasa keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana papansinan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. Ipakit tamu pu ngening misasan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Katawan nang Kristo.